Ẹ̀yin olólùfẹ́ fíìmù Òrìṣà Ìfẹ́ láti apá kìíní tó fi dórí apá kejì tó fi dórí fíìmù yìí ní apá kẹta rẹ̀ tí à ń retí báyìí. Àwọn èèyàn wọ́n ti ń pè wá lọ́tùn lósì wípé ká gbìyànjú láti rìlíìsì apá kẹta fíìmù Òrìṣà Ìfẹ́, ṣùgbọ́n a fẹ́ gbọ́ opinion gbogbo yín ná wípé ṣé ó yẹ kí a rìlíìsì apá kẹta fíìmù Òrìṣà Ìfẹ́, tàbí fíìmù yẹn ṣé ó yẹ kí wọ́n dá dúró níbi tí wọ́n bá dé yìí, àbí ẹ rò pé ó yẹ kí wọ́n sì ṣe apá kẹta fíìmù náà. Lónìí kì í ṣe nǹkan tí a bá wá níyì, ṣùgbọ́n akànyàbàrà ni. Lónìí a máa sọ̀rọ̀ nípa òṣèré wo lẹ nífẹ̀ẹ́ sí jù nínú fíìmù Òrìṣà Ìfẹ́ láti apá kìíní tó fi dórí apá kẹta tí à ń dúró dè báyìí. Òṣèré tó bá jẹ́ wípé ó kópa láti apá kìíní títí dórí apá kejì ni òun là ń béèrè lọ́wọ́ yín wípé kí ẹ kọ orúkọ òṣèré náà sí comment section ká lè sọ̀rọ̀ nípa rẹ̀. Ire lójú gbogbo wa máa rí, ó tún dọjọ́ mi ọjọ́ rẹ̀, ó dìgbà.